Mój nan pokaże z Krościc. Krościc ja pobrałam jako dziecko, moja druga domizna była, dokiż moja chrześcijanska wółka. Mi by pobrałam też ważna. Ale to jest drugi flair w Krościcach. To nie jest radwo. Ja nie wiem, co dla. Jak chrześcijan będzie to inaczej widzieć. Ale chrześcijanie a radosty są to rade ženbali, nic? Hej, ale przez to, że mój nan z Krościc pokaże, som ja šetce jen dobry początek chrześcijanom miał. Ja nie jestem żadny Czech miał. Nic w Krościcach też. Hej. A moja żona, ja w Woklicach dziwała, a przez to, hej. Ja z chrześcijanami nie jestem żadny Czech miał. Torika wusa jeszcze klepali haslo enaria. Nie. Also tam ja nie jestem podla, bo to są moje towarzysze byli, ale tam jsem se jeszcze co włączał. Ja nie jestem tytu najsilniejszy. A nie jestem na tych klepancach ja też żaden wielki zajem nie jestem miał.